Bienvenue tout le monde sur Watch Mojo Français, c'est Matt et aujourd'hui nous allons vous présenter notre top 10 des chansons parodiques qui n'ont pas vraiment bien été accueillies par les musiciens qui les ont inspirées. Numéro 10, Bedrock Anthem, Weird Al Yankovic. To the city of cavemen, the city of bedrock, I'd be a Flintstone, now I'll tell you why. L'une des plus grandes insultes que l'on puisse faire à un artiste parodique est de considérer que l'une de ses œuvres n'est tout simplement pas à la hauteur. J'ai peur de manquer de Gordon ce soir. Pour Flea des Red Hot Chili Peppers, bien qu'étant un fan de Weird Al Yankovic, il a admis qu'il n'avait pas trouvé cette parodie très drôle. En d'autres termes, il était déçu que Yankovic n'ait pas fait mieux avec sa version de Under the Bridge et Give It Away des Chili Peppers. Le morceau intitulé Bedrock Anthem reprenait des éléments de chaque chanson et de leur vidéo emblématique et le groupe n'a pas été enchanté du résultat. Numéro 9, Blurred Lines, Bart Baker. Dire que Blurred Lines a marqué un tournant dans la carrière de Robin Thicke serait un euphémisme. Tout d'abord, la chanson a marqué une percée commerciale majeure pour lui après des années en périphérie du succès. Mais ça n'a pas duré. Le contenu lyrique de la chanson lui a coupé l'herbe sous le pied, et ses connotations indéniablement glauques ont fait passer Thicke pour un salaud. Il n'a pas fallu longtemps pour que les parodies commencent à affluer, la plus notable étant la version de Bart Baker. Malgré les tentatives de Thicke de défendre la chanson comme un hymne à l'autonomisation féminine, le mal était fait et il n'a pas pu arrêter les vagues de ridicule qui ont suivi. Here's what they should say. I'm a douchebag who thinks he's so smooth. Everyone's dancing, except me, I'm way too cool. I'm going blind. Numéro 8, In Another Size, Cletus T. Judd. I need another size, cause I'm someone who has eaten too much for these size 32s. Il n'y a rien comme entendre l'histoire de la collision entre la légende country Garth Brooks et l'artiste parodique Cletus T. Judd. Après avoir donné sa propre interprétation du duo de Brooks avec Trisha Yearwood, In Another's Eyes, les choses sont devenues tendues. Cause every time I look, I'm seeing you in another's eyes. Brooks aurait confronté Judd dans le parking d'un terrain de golf à propos de son morceau intitulé In Another Size. Il a exprimé ses inquiétudes concernant la parodie, son sujet et surtout que sa sortie puisse nuire à ses chances de gagner un Grammy. Oh, j'aurais payé cher pour être une mouche sur un mur pour entendre cette conversation. Quoi qu'il en soit, Judd n'a pas cédé sur sa date de sortie. Et au final, Brooks a quand même remporté son cher Grammy. Cause every time I look, my belly's proof. Need another size. Numéro 7, Couch Potato, Weird Al Yankovic. If you had one shot to sit on your lazy butt and watch all the TV you ever wanted until your brain turned to mush, would you go for it or just let it slip? Celle-ci est un peu différente des autres. Eminem, qui n'est pas étranger à se moquer d'autres artistes et célébrités, n'a pas essayé d'empêcher Weird Al Yankovic de parodier son morceau phare, Lose Yourself. Snap back to reality. Oh, there goes gravity. Oh, there goes gravity. Choke. He's so mad, but he won't give up. That is he know he won't have it. He knows his whole back to these ropes. It don't matter. Il a empêché le comédien de sortir sa chanson Couch Potato en single promotionnel et de créer une quelconque forme de clip vidéo pour celle-ci. Pour Eminem, l'intensité et le message de l'original auraient été endommagés si Yankovic avait été autorisé à en plaisanter sur un plan visuel. Cela semble être une étrange position à défendre, mais Yankovic a été bon joueur et a accepté les conditions du rappeur. Numéro 6, Friday, Bart Baker.
Rebecca Black n'a pas vraiment réalisé à quel point elle deviendrait célèbre, voire tristement célèbre, pour cette petite vidéo musicale innocente qu'elle a réalisée adolescente. Cependant, au fil des années, son morceau Friday est devenu la référence de mauvaise musique. Nombre de parodies ont suivi. Black a dit que ça n'avait qu'aggravé l'anxiété qu'elle ressentait face à sa nouvelle célébrité. À l'avant-plan de cette vague de chansons humoristiques se trouvait la version de Bart Baker et on peut dire qu'il n'a pas vraiment retenu ses coups. Tout comme vous ne devriez pas retenir votre envie d'appuyer sur le j'aime de notre vidéo. Fun, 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 Stop! fun, Shut up! fun. Shut up! Stop it! Shut up! Numéro 5, Cheese and Onions, The Ruttles. Très peu de groupes dans l'histoire se sont autant prêtés à la parodie que les Beatles. Tout, de leur coupe de cheveux et tenue à leur accent et maniérisme, était de bonne guerre dans les années 60 et 70. Cependant, malgré le fait que les Fab Four étaient généralement bons joueurs, Paul McCartney n'a vraiment pas aimé sa représentation dans le groupe parodique The Ruttles. Neil Innes a étudié les bizarreries et les idiosyncrasies de McCartney pour son personnage Dirk McQuickley, et cela a d'abord agacé McCartney. Il a changé d'avis, mais il grimace encore chaque fois qu'il entend Cheese and Onions, leur propre réponse aux classiques des Beatles comme Let It Be. Numéro 4, H.E. Bricky Song, Weird Al Yankovic. But Mr. DJ, please, I'm begging on my knees. I just can't take no more of Billy Ray. Et il n'y a peut-être pas d'exemple où Weird Al Yankovic sonne plus direct et sanglant que dans H.E. Bricky Song. Il s'attaque à H.E. Bricky Heart de Billy Ray Cyrus, écrivant une chanson sur l'expérience douloureuse d'écouter l'original. Compte tenu du matériel source, c'est un angle plutôt hilarant. And if you tell my achy, breaky heart, he might blow up and kill this man. Cependant, Billy Ray n'était pas très content, s'exprimant sur le bien qu'une telle parodie faisait réellement. Certes, elle compte parmi les moments les plus méchants de Yankovic, mais elle est très drôle. Rétrospectivement, il a trouvé que l'idée de fustiger Cyrus était tellement inhabituelle pour lui qu'il a décidé de verser tous les bénéfices de la chanson à une œuvre de bienfaisance. Don't play that song, that achy breaky song. You know I hate that song a bunch. And if you play that song, that nauseating song, it might just make me lose my lunch. Numéro 3, parodie Saturday Night Live de Bad Blood, Tina Fey et Amy Poehler. We've got a deep dope squad. It takes a village, y'all. We got the best ladies. We've been told that we roll deep. Hey! On ne peut pas nier que Taylor Swift est une très grande pop star. Cependant, lorsqu'elle a tenté de faire retirer un sketch de Saturday Night Live qui parodiait sa chanson Bad Blood avant sa diffusion, c'était un niveau de mesquinerie qui n'est pas passé inaperçu. Now we got problems, and I don't think we can solve them. You made a really deep cut, and baby now we got bad blood. Hey! Le grand patron de Saturday Night Live, Lorne Michaels, aurait dit « Nous ne négocions pas avec les terroristes » et aurait raccroché. Toi aussi, va te faire foutre! Oh! Tina Fey, Amy Poehler et d'autres ont parodié le morceau de Swift dans une interprétation très drôle. Here's our gynecologist, our real life gynecologist. We share a gynecologist. She's a huge part of our squad. Le fait que Swift ait essayé de bloquer sa sortie a rendu le tout encore plus drôle. Lorsque la nouvelle de son appel en coulisses a fuité, elle a été forcée de sauver la face, envoyant des fleurs à Michaels avec des excuses qui disaient « J'espère qu'il n'y a pas de rancœur ». Okay, everyone alright? No. No, I'm suing everyone here. Okay. Numéro 2, Gay Fish, South Park. Say, Eric, do you like fish sticks? Yeah? You like putting fish sticks in your mouth? Yeah? Well, what are you, Eric? A gay fish? Les grandes parodies ont le don de se répercuter dans la réalité. South Park a ciblé l'incapacité de Kanye West à comprendre une blague parce qu'il est obsédé par la façon dont elle pourrait le viser. Lorsque l'épisode intitulé Fish Sticks a été diffusé, Kanye s'est vraiment mis en colère. You really don't
Get it? Hey man, I'm a genius. Il n'était pas en colère à l'idée que son manque de conscience de soi soit tourné en dérision. Non, il a pensé que les scénaristes le traitaient de poisson gay à cause de ses choix vestimentaires. La chanson Gay Fish n'était que la cerise sur le gâteau. I've been so lonely, girl. I've been so sad and down. Couldn't understand why haters joked around. I wanted to be free with other creatures like me, and now I got my wish. Cause I know that I'm a gay babe. Au lieu de réaliser que la blague portait sur son ego, il a laissé ce même ego prendre le dessus, l'empêchant ainsi de saisir le message. Un moment de culture pop unique et hilarant. Cause I wasn't being true, even though everyone said that I had to make a switch. Gay fish. Now I know that I'm a gay fish. Personnellement, j'attends toujours comme parodie. En attendant que ça se produise, laissez-moi vous suggérer de vous abonner à WatchMojo français et sonner la cloche pour être tenu informé de la sortie de nos prochaines vidéos. Un petit j'aime et un commentaire sont également bien appréciés. Numéro 1, Amish Paradise, Weird Al Yankovic. As I walk through the valley where I harvest my grain, I take a look at my wife and realize she's very plain. But that's just perfect for an Amish like me. You know I shun fancy things like electricity. Il n'y a peut-être pas de parodie de Weird Al plus emblématique que Amish Paradise, sa légendaire reprise de Gangsta's Paradise de Coolio. Yankovic était au sommet de sa forme avec celle-ci, sans vraiment trop s'en prendre à l'original. Cependant, pour Coolio, l'existence même de la chanson était un pas de trop, et il a publiquement exprimé sa colère. Avec le temps, sa position s'est adoucie, et il a réalisé que la parodie n'enlevait rien à sa propre chanson. Il a ensuite exprimé des regrets pour son emportement, faisant la paix avec Yankovic par la même occasion. We've been spending most our lives living in an Amish paradise. We're just plain and simple guys living in an Amish paradise. Quelle est, selon vous, la plus grande chanson parodique de tous les temps? Faites-le nous savoir dans les commentaires. Vous avez apprécié cette vidéo? N'hésitez surtout pas à regarder une autre de nos excellentes productions. Merci à vous et en attendant, je vous dis à très bientôt.